Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya Yesu Keriso, falukha ita zui ba gangerenua Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. U'owai ita ma'afefu ba döi Zo'aya Yesu Keriso, ya'ahowu. Fatua lö tabaso ba tangerenusi daroma li Lowalangi, si föföna da talau mangandrö. Saohagölö ginötö si sökhi si no ötehegö khöma Tua Yesu. Ba zi lö ara tö mabaso ba mangerenusi daroma limö, ma'andrö moroi ba wa'ahakhö dödöu, ya'ugö zame'e khöma dödö satuatua, fa'abölö, ba fa'ahono dödö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ama ina ba talifusö, si tobali tuho gangerenuada ba zi no tefa'anö ba buku gangerenua Wasiat ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö luo ni'amoni'ö. Te'odanedane ba daroma li Lowalangi ba zura 2 Moze, faza 31 ngawua si 12 irugi si 18. Si ya'ia ni'angerenusida, da tabaso ia ba ngawua si 15, imane khöda taroma li Lowalangi. Önö ngaluo zi lö tola tahalö halöŵö. Ba luo si fitu andrö, ba na luo ni'amoni'ö khö Yehowa. Ira ama ina ba talifusö, na tafaigi bua wamati niha Keriso ba ginötö andre, oya manö zi lö tefaudu ba nifahaö daroma li. Duma-dumania ira ama ina ba talifusö, ba ginötö ba wangamoni'ö luo ni'amoni'ö andrö. Si manö göi oya manö zagalua, ato niha zi lö mame'e inötö ba we'amöi ba gosali. Hadia börö da'ö ma'afefu, me no manö arörö ba ngawalö gondöröŵa ba wangalui soguna bongi ma'ökhö ba wa'auri andre. Te'oguna'ö luo Migu itaria möi ba wanörönörö. Te'oguna'ö luo ni'amoni'ö andrö ba wamalua gowasa ba tanö bö'önia. Taroma li nibasoda andre ira ama ina, ba wamasugi zui ba dödöda, ena'ö so khöda nifotöi fangamoni'ö ba ngaluo si fitu andrö. Me da'ö göi no oroisa Lowalangi. Fangamoni'ö andrö ya'ia ba wame'e sumange Lowalangi fa'aurida andre, botoda andre, era'erada andre, si tobali sumange sauri tanö fönania. Me da'ö göi zomasi Lowalangi na tafasao sumange sauri andre, si tobali sumange fangebua'ö töinia. Asese tarongo ba wehede ba ginötö andre ira ama ina, ba ngawalö hadia ia nisofuda, fehede da'e, ya'ia da'ö sibuk. Ero sa'ae na taŵa'ö hadia ia niŵa'öda, ero sa'ae na tafalua hadia nifaluada, ba oi manö da'ö wanema li zasese tarongo ya'ia da'ö sibuk. Itaria ha ba wedadaoda, ba taŵa'ö sibuk ita. Itaria ha ba wemangada, ba taŵa'ö göi sibuk ita. Itaria manö ba wesindroda, taŵa'ö sibuk ita. Itaria manö ba wofanöfanöda ira ama ina, ba taŵa'ö sibuk ita. Fefu ngawalö nifalua, ba oi ngawalö sibuk. Ba tenga manö göi ha satua zi sibuk ba zafuriata andre. Iraono göi, a oi manö sibuk ma'afefu. Andrö ira ama ina, önö ngaluo tahalö halöŵöda fefu. Sara ngaluo tabe'e sumange Lowalangi. Tafasao tödö fa'aurida andre ba wangebua'ö töinia. Ba ha wa'omuso dödö Lowalangi ira ama ina, na tabe'e ginötöda awö wa'aurida andre, talulu sumange ba wangebua'ö töinia. Ya mutolo ita Lowalangi ba daroma linia andre. Yaduhu. Mangandrö ita. Saohagölö Tua Yesu daroma limö, öfasugi ba dödöma So'aya fatua lö mabe'e ginötö ba wa'aurima andre, me no manö ba ngaluo ni'amoni'ö, ba wamasao sumange sauri ya'ia botoma andre si no wöfu hanu-hanumö. Andrö madöna-döna So'aya, ena'ö tola sabölö ndra'aga ba wamalua ya'ia. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, Böi olifu ita like, comment, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö ba fefu. Ufuli oba ita. Ya'ahowu.